Un nouveau jour commence, et avec lui, l'opportunité de renouveler notre foi et de renforcer notre confiance en Dieu. En ce matin, je t'invite à élever ton cœur en prière, inspiré du psaume 27. Une prière qui nous rappelle que le Seigneur est notre lumière, notre salut et notre fortitude. Que cette prière soit un refuge pour ton âme et une source de valeur dans les moments d'épreuve. Reste avec moi jusqu'au bout et reçois toutes les bénédictions que Dieu a préparées pour toi ce jour. Le Seigneur est ma lumière et mon salut. À qui aurais-je peur? Le Seigneur est la fortitude de ma vie. Qui pourra m'effrayer? Quand les méchants avancent contre moi pour dévorer ma chair, quand mes ennemis et adversaires m'attaquent, seront-ils ceux qui tromperont et tomberont? Même si l'armée m'attaque, mon cœur n'a pas peur. Même si je suis déclaré en guerre, je garderai ma confiance. Car au jour de l'angoisse, il me protégera dans sa maison. Il prendra soin de moi dans ce qui est le plus secret de sa chambre et me placera sur une roche élevée. Il me fera prévaloir sur les ennemis qui m'attaquent. Dans son temple, j'offrirai des sacrifices d'allégresse et chanterai les psaumes au Seigneur. Père céleste, en ce nouveau dimanche, je me présente devant toi avec un cœur rempli de gratitude. Tu es le Dieu de toute gloire, le Créateur des cieux et de la terre, qui soutient l'univers par le pouvoir de sa parole. Aujourd'hui, au début de ce jour, j'élève ma voix en prière, déclarant que ma confiance est mise en toi, ma lumière et mon salut. Seigneur, au milieu des incertitudes de la vie, dans un monde rempli de défis et d'épreuves, je viens chercher ta présence, car je sais que dans toi, je trouve fortitude et refuge. Il n'y a pas d'ombre de doute dans mon cœur, car je sais que quand je suis entre tes mains, rien ni personne ne peut me nuire. Tu es ma roche ferme, mon bouclier protecteur, mon refuge sûr dans les temps d'angoisse. Dieu Tout-Puissant, comme le psaume 27 le proclame avec valeur, je sais qu'il n'y a pas de peur pour ceux qui ont confiance en toi. Aujourd'hui, je fais mienne cette vérité. Je peux affronter n'importe quel défi, n'importe quelle adversité, car je sais que tu m'accompagnes dans ma lutte. Quand l'ennemi se dresse comme une armée, je n'ai pas peur, car mon cœur est ferme dans ta promesse de victoire. Seigneur, je me donne entièrement à toi en ce moment. Donne ta paix sur ma vie. Inonde mon être de ton amour et renouvelle en moi la certitude que tu es avec moi, que dans chaque pas que je fais aujourd'hui, je ressens ta direction et ta protection. Guide mes pensées, mes paroles et mes actions, afin que tout ce que je fais soit conforme à ta volonté. Père, en toi, je trouve la sécurité dont mon âme a besoin. Même si les circonstances sont incertaines, même si les vents de la douleur tentent de me secouer, je choisis de te faire confiance. Je ne me base pas sur ma propre force, ni sur ma compréhension, mais sur ton pouvoir infini, ton amour éternel et tes promesses qui ne faillissent jamais. Aujourd'hui, je t'invite dans mon cœur une fierté invincible qui me permette de me lever avec courage, de confronter chaque situation avec espérance et de me rappeler que ma vie est entre tes mains. Tu es ma lumière au milieu de l'obscurité, mon salut en temps de danger, ma force quand je me sens faible. Seigneur, je déclare que ce jour sera béni car tu m'accompagnes. Il n'y aura pas de peur pour m'arrêter ni d'épreuve pour me faire reculer, car ma confiance est mise en toi. En toi, il y a ma victoire. En toi, il y a mon repos. En toi, il y a mon objectif. Merci, Père, car je sais que tu m'écoutes. Merci car ta fidélité me soutient et ton amour me couvre. Père aimé, en ce moment, je m'arrête pour reconnaître ta présence dans ma vie. Il n'y a pas d'endroit où tu ne sois pas. Tu es le Dieu qui habite au plus haut des cieux, en même temps, qui habite dans le cœur de ceux qui te cherchent. Tu es le Dieu proche, qui marche avec moi à chaque pas que je fais, qui observe mes nuits et soutient mes jours. Seigneur, en contemplant la création, je vois ton amour et ton pouvoir. Dans le brillant soleil qui annonce un nouveau matin, dans la brise qui m'effleure, dans le chant des oiseaux qui proclament la vie, tu es là, manifestant ta fidélité dans chaque détail. De la grandeur des cieux jusqu'au plus petit élément invisible à mes yeux, tout porte la marque de ton bonheur infini. Tu es le Dieu qui n'a jamais failli, qui accomplit ses promesses, qui reste fidèle, même quand mon cœur est instable. Tu m'as soutenu à chaque étape de ma vie, tu m'as guidé quand je ne savais pas où aller, tu as été mon refuge quand tout autour de moi semblait s'écrouler. Comment ne pas t'adorer, Seigneur?
Comment ne pas célébrer ta grandeur et ton amour? Aujourd'hui, je m'approche de la vérité écrite dans le psaume 27. Le Seigneur est ma lumière et mon salut. À qui aurais-je peur? Ta lumière, Seigneur, dissipe toute obscurité. Quand l'incertitude m'enveloppe, ta présence brille avec puissance, me rappelant qu'il n'y a pas d'ombre en toi. Si tu es avec moi, il n'y a aucune raison de craindre. Je peux marcher en sécurité, sachant que mes pas sont fermement établis dans ta volonté. Seigneur, quand la peur tente d'opprimer mon cœur, rappelle-moi que tu es ma fortitude. Il n'y a aucune adversité qui puisse me renverser si je suis sous ta protection. Il n'y a aucun ennemi qui puisse me vaincre si tu combats pour moi. Même si les problèmes se lèvent comme une armée contre moi, je sais qu'ils tomberont, car tu es mon bouclier, ma tour forte, mon refuge sûr. Dieu aimé, en ce jour, je m'attache à ton bonheur. Je sais que tu m'aimes d'un amour éternel, un amour qui ne dépend pas de mes mérites ni de mes forces, mais de ta grâce incomparable. Rien ne peut me séparer de ton amour, ni la tristesse, ni la tribulation, ni la peur du futur. Tu es un Père bon, et dans tes mains, je trouve repos et paix. Merci, Seigneur, car au milieu d'un monde changeant et incertain, tu es toujours le même. Tu es le Dieu immuable, le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Ma confiance n'est pas placée dans les circonstances ni dans mes propres capacités, mais en toi, le Dieu éternel qui gouverne avec justice et amour. Aujourd'hui, je déclare avec fierté que ma vie est sûre en toi. Peu importe ce qui arrivera, peu importe les défis à affronter, je sais que je ne serai jamais seul. Tu me soutiens avec ta main victorieuse, tu me guides sur les voies de la justice et tu m'envoies avec ton favor. Père, que mon cœur ne s'éloigne jamais de toi. Que chaque jour, je puisse te chercher avec plus d'espérance, t'aimer avec plus d'intensité et vivre pour glorifier ton nom, que tout ce que je fais soit le reflet de ta présence dans ma vie. Merci pour ton bonheur, Seigneur. Merci d'être ma lumière, mon salut et ma fortitude. Je me confie en toi, je me repose en toi, je trouve en toi tout ce dont mon âme a besoin. Seigneur aimé, en me réveillant dans ce nouveau jour, mon cœur se remplit de gratitude. Merci car ta miséricorde est nouvelle chaque matin et parce qu'encore une fois, tu me donnes l'opportunité de vivre, de respirer et d'expérimenter ton amour. Je ne sais pas ce que ce jour m'apportera, mais une chose est sûre, tu seras avec moi à chaque instant, guidant mes pas et me soutenant avec ton amour inégalable. Seigneur, quand j'ai ouvert mes yeux aujourd'hui, je me rappelle que chaque matin est un cadeau de ta grâce. Ce n'est pas grâce à mes mérites ni à ma force que je suis ici, mais grâce à ta fidélité infinie. Tu es le Dieu qui renouvelle les forces du fatigué, qui restaure l'espoir du cœur angoissé. Aujourd'hui, je choisis d'accueillir ce jour avec joie, courage et la certitude que tes plans pour moi sont bons. Seigneur, enseigne-moi à voir ce jour comme une opportunité pour grandir en foi, t'aimer davantage et refléter ta lumière à ceux qui m'entourent. Que mes pensées soient dirigées par ta vérité, que mes paroles soient édifiantes et que mes actions soient le reflet de ton amour. Je veux vivre ce jour avec un but, avec gratitude et avec une confiance ferme en toi. Dans le psaume 27, tu me rappelles que tu es ma lumière et mon salut, qu'il n'y a pas de raison de craindre. Même quand la vie apporte des défis, je peux affronter chaque situation avec assurance car je sais que tu marches à mes côtés. Aujourd'hui, j'ai décidé de me confier à ta direction, à ta provision et à ton attention parfaite. Merci, Seigneur, pour le toit qui me protège, pour les aliments que tu me donnes, pour la santé dont je jouis. Merci pour les personnes que tu as placées dans ma vie, pour chaque bénédiction, grande ou petite, que je reçois avec gratitude. J'ouvre mes yeux pour reconnaître ta bonté dans les détails, pour ne pas oublier que tout ce que j'ai et tout ce que je suis, c'est grâce à ta grâce, Père. Je veux aussi te remercier pour les défis que je rencontre. Même si parfois les épreuves me semblent difficiles, je sais que tu les utilises pour renforcer ma foi, pour m'apprendre à dépendre davantage de toi et à transformer mon caractère. Que dans chaque difficulté, il y ait une opportunité de m'approcher plus de toi, de placer davantage ma confiance dans tes promesses et d'apprendre à marcher par la foi, non par la vue. Seigneur, aujourd'hui, renouvelle mon cœur. Je veux que ma vie soit le reflet de ton amour et de ta grâce. Que ce jour ne passe pas sans que j'aie pris un moment pour reconnaître ta présence,
sans avoir partagé une parole d'espérance avec quelqu'un qui en a besoin, sans avoir semé des graines de foi et d'espérance dans la vie de ceux qui m'entourent. Je déclare que ce jour sera un jour de bénédiction, parce que tu marches devant moi, préparant le chemin, ouvrant les portes et répandant ta faveur sur ma vie. Je déclare que je marcherai avec courage, car ma confiance n'est pas dans mes propres forces, mais en toi, Dieu Tout-Puissant, qui n'a jamais failli. Merci, Père, parce que je sais que ce jour sera une opportunité d'expérimenter ton amour d'une manière nouvelle. Ouvre mes yeux pour voir les bénédictions que tu as préparées pour moi, et donne-moi un cœur reconnaissant en tout temps. Père Céleste, je me présente devant toi avec un cœur prêt à apprendre des hommes et des femmes de foi qui ont marché avant moi. À travers leur vie, je vois ton pouvoir, ta fidélité et ton amour inébranlable. Quand je médite sur leurs histoires, mon cœur se fortifie et ma foi s'enracine plus profondément en toi. Père, je commence par me rappeler Noé, un homme qui a cru en ta parole quand tout autour de lui semblait aller contre la logique humaine. Il a construit une arche par obéissance à ton ordre, même s'il n'avait jamais plu. Il a été ridiculisé, questionné et considéré comme fou, mais sa confiance en toi n'a jamais flanché. Et quand le déluge est arrivé, lui et sa famille ont été sauvés parce qu'ils avaient choisi de croire. Mon Dieu, accorde-moi cette confiance inébranlable en toi. Que je ne me décourage pas quand le monde ne comprend pas ma foi, quand les circonstances semblent impossibles. Apprends-moi à t'obéir, même quand je ne vois pas le résultat immédiat, car je sais que tes chemins sont parfaits et que ton temps est toujours le meilleur. Seigneur, je m'attache aussi à l'exemple d'Élie, le prophète qui s'est confronté avec courage au prophète de Baal et a défié l'idolâtrie de son temps. Au mont Carmel, il a élevé l'autel et a crié vers toi avec foi, et tu as répondu par le feu du ciel, démontrant qu'il n'y a qu'un seul Dieu. Mais je me souviens aussi qu'Élie, malgré ton pouvoir, a connu un moment de faiblesse et de peur. Il s'est enfui au désert et a demandé la mort. Mais dans ce lieu de désespoir, tu l'as trouvé, tu l'as fortifié et tu lui as donné une nouvelle mission. Seigneur, enseigne-moi à te faire confiance, non seulement dans les moments de victoire, mais aussi dans les moments de faiblesse. Quand la peur tente d'opprimer mon cœur, rappelle-moi que tu es ma force et que tu ne m'abandonneras jamais. Mon Dieu, je médite aussi sur l'histoire de Job, un homme juste qui a tout perdu, sa famille, ses biens, sa santé. Ses amis l'ont accusé. Son épouse lui a dit de maudire ton nom. Mais il a gardé sa foi, en disant, « Le Seigneur a donné, et le Seigneur a repris. Que le nom du Seigneur soit béni. » Sa foi a été éprouvée dans le feu de la souffrance, mais il n'a jamais cessé de croire en toi. Et à la fin, Seigneur, tu l'as restauré et béni au-delà de ce qu'il pouvait imaginer. Que dans mes moments d'épreuve, quand je ne comprends pas ce qui se passe, rappelle-moi que mon Rédempteur vit, qu'il y a un but dans chaque processus et que ta fidélité ne faillira jamais. Seigneur, je trouve aussi de l'inspiration dans Josué et Caleb, qui ont vu la terre promise avec les yeux de la foi, tandis que les autres la regardaient avec peur. 10 des espions sont revenus avec un rapport négatif, disant que la terre était pleine de géants et qu'il serait impossible de la conquérir. Mais Josué et Caleb ne se sont pas laissés dominer par la peur et ont proclamé, « Si le Seigneur nous est favorable, il nous donnera cette terre. » Seigneur, je veux avoir la même foi audacieuse. Je ne veux pas me concentrer sur les géants de mes problèmes, mais sur la grandeur de ton pouvoir. Aide-moi à voir les opportunités au milieu des défis et à croire que si tu m'as promis quelque chose, tu l'accompliras. Jésus, j'admire la foi du centurion romain, un homme qui n'appartenait pas au peuple d'Israël, mais qui croyait en ton autorité plus que beaucoup d'autres. Quand son serviteur était malade, il n'a pas demandé de signes ni de preuves, il a simplement dit, « Seigneur, je ne suis pas digne que tu entres sous mon toit, mais dis seulement une parole, et mon serviteur sera guéri. » Sa foi était si grande que tu as dit toi-même, « Je n'ai pas trouvé une si grande foi en Israël. » Seigneur, je veux avoir une foi comme celle du centurion, une foi qui ne dépend pas de ce que je vois, mais de la certitude que, quand tu parles, tout s'accomplit. Et enfin, Père, je ne peux oublier Paul, l'apôtre qui a affronté la persécution, l'emprisonnement, les naufrages et des épreuves indescriptibles, mais qui n'a jamais perdu sa passion de te suivre. En prison, il chantait des hymnes et écrivait des lettres d'encouragement aux croyants. Au milieu des tempêtes, il déclarait avec conviction, «
Je sais en qui j'ai cru. Paul a été trahi, battu, rejeté, mais il n'a jamais renoncé parce que sa confiance était placée en toi. Seigneur, je veux cette même détermination. Je veux que, peu importe ce que j'affronte, ma foi reste ferme. Que mon cœur continue de croire et que ma bouche proclame ta fidélité. Père, ces hommes étaient grands non pas parce qu'ils étaient parfaits, mais parce qu'ils avaient choisi de te faire confiance. Certains ont été persécutés, d'autres ont affronté des rois, d'autres encore ont été testés jusqu'à la fin, mais tous ont vu ta gloire, parce qu'ils étaient fermes dans la foi. Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de suivre leur exemple. Je décide de croire en toi de tout mon cœur, de marcher avec courage, de m'accrocher à tes promesses et de ne jamais abandonner. Car je sais que le même Dieu qui les a soutenus, le même Dieu qui a ouvert la mer pour Moïse, qui a élevé les prophètes et fortifié les apôtres, est le même Dieu qui est avec moi aujourd'hui. Merci, Père, parce qu'en toi je trouve la force, le courage et l'espérance. Aujourd'hui, je proclame avec foi que, comme eux, je verrai aussi ta gloire dans ma vie. Père céleste, aujourd'hui, je me tiens devant toi avec un cœur humble, reconnaissant mon besoin de ta direction dans chaque domaine de ma vie. Tu es le Dieu qui connaît le commencement et la fin, qui voit au-delà de ce que mes yeux peuvent percevoir. C'est pourquoi, aujourd'hui, je remets entre tes mains mes chemins, mes décisions et mes pensées, afin que tout soit aligné avec ta volonté parfaite. Seigneur, dans ce monde plein d'incertitudes, où tant de voix cherchent à m'éloigner de ta vérité, je t'en prie, sois ma boussole, ma lumière au milieu de l'obscurité. Donne-moi le discernement pour savoir quel chemin emprunter, pour choisir ce qui est juste, même quand c'est difficile. Je ne veux pas dépendre de ma propre compréhension, car je sais que mes pensées sont limitées, mais les tiennes sont parfaites. Tu as promis dans ta parole que si quelqu'un manque de sagesse, il n'a qu'à te la demander, et tu la donneras abondamment. Aujourd'hui, Seigneur, je te demande cette sagesse. Dirige chacun de mes pas, chacune de mes paroles, chacune de mes actions. Que mes plans soient conformes à ta volonté. Que ma vie reflète ta gloire dans tout ce que je fais. Seigneur, je viens aussi te demander ta protection sur ma vie et sur celle de mes proches. Dans un monde où le danger rôde à chaque coin, je me réfugie en toi, ma tour forte, mon bouclier et mon défenseur. Garde ma sortie et mon entrée, protège-moi de tout mal, de toute ruse de l'ennemi, de tout ce qui voudrait m'éloigner de ton chemin. Je couvre ma vie du sang de Christ, en déclarant qu'aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Je déclare que, tout comme tu as protégé Daniel dans la fosse aux lions, et libéré les 3 jeunes hommes de la fournaise ardente, tu me garderas aussi, car je suis ton enfant et je demeure sous ton amour divin. Mais au-delà de la protection physique, Seigneur, je te demande de garder mon cœur, de ne pas sombrer dans le désespoir, la douleur ou la peur, de ne pas permettre que l'inquiétude dirige mes décisions, mais que ma confiance demeure toujours en toi. Seigneur, je t'offre mon esprit pour qu'il soit renouvelé par ton esprit. Que mes pensées soient pures, que mon regard soit tourné vers l'éternité, que je ne me laisse pas dominer par l'anxiété ni par les préoccupations de ce monde. Tu es mon pourvoyeur, tu es mon soutien, et en toi, je demeure pleinement. Seigneur, je veux aussi une transformation pour ma vie. Je ne veux pas être le même qu'hier.